Voilà, donc on a beaucoup de livres bien joués, Clan D7, i warrac imecṭuḥen irkelli. Lukan yeɛni i tmurt i nella, tilasin nceggeɛ akk, kan nesɛa ttawil, daɣen takit lukan i ɣ-yeǧǧa Tebboune, tili awen-nceggeɛ akk i warrac des livres akkagi, anda vraiment de très beaux livres imecṭuḥen, Vendredi de la vie sauvage, kif kif. Vendredi de la vie sauvage-agi, yenfeɛ mliḥ mliḥ. Vendredi ou la vie sauvage. Voilà. Voilà. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, azul fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Azul d aḥmayan. Azul akk fell-awen. Ugad yellan toujours fidèle à la page Azul d aḥmayan, ugad yellan fidèle ar Ḥmed Aberkan. Ussan-agi nprofiti tellement ulac wi ixeddmen les lives. En plus, aql-aɣ-id le confinement, donc nettesyi amek ara nexdem aṭas, aṭas les vidéos. En même temps, bac akkenni ken-nesseɣfel, bac akkenni ad tilim di, amek i s-qqaren, toujours di tmurt taqbaylit, ur tetteffɣem ara s les télévisions-agi n warraw n Bexta, s les télévisions-agi d-ttawin akk-nni. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-awen rkul, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi nesɛa yiwen ufennan mechuren mliḥ, yiwen ufennan, un jeune chanteur i nḥemmel aṭas. Donc, ttxeǧǧareɣ kan ma yella yezmer ad yi-d-ixdem un message, bac akken ad waliɣ belli yella di la page Azul d aḥmayan, bac akken diɣen takit ur nettɛawad ara ad nkupi, ad s-id-nsiwel, ad s-nini aql-aɣ newjed. Ad ttṛaǧuɣ ad yi-d-ixdem un message. Donc, ttṛaǧuɣ ad yi-d-ixdem un message, comme quoi je suis là. Ad d-yini je suis là, ad d-yini aql-i da, umbeɛd syenna. Ma akken ara k-id-demandiɣ bac ad k-id-saliɣ, diɣ kif kif ad d-ternuḍ un message, ad d-ternuḍ un message bac akken ad izmireɣ ad k-id-saliɣ. Donc, wagi d yiwen ufennan, ahat aṭas i t-yessnen. D yiwen ufennan, diɣ takit iɣennan kra n leḥwayeǧ cebḥent, melḥent, gerrzent. D yiwen ufennan, ad ttṛaǧuɣ ad yi-d-ixdem meqqar un message, ad yi-d-yini aql-i da, ad d-yini je suis là. Ad k-ttṛaǧuɣ a gma, attan xi nehḍer à 20 heures, attan 20 heures. Ad k-ttṛaǧuɣ ad yi-d-txedmeḍ un message, ad d-tiniḍ aql-i da. Ad ṛǧuɣ alamma i ufiɣ yenna-yi-d aql-i da, syenna umu wen-ttɛeddiɣ yiwet taɣect, ad wen-ttɛeddiɣ yiwet taɣect-ines bac ad teẓrem anwa. Allez, ad kem-ttṛaǧuɣ a gma-tneɣ. Ad kem-ttṛaǧuɣ anda akka telliḍ. Xdem-iyi-d un message di Azul d aḥmayan. Ini-yi-d aql-i da, nekkini ad syiɣ amek akka i d-saliɣ. Ara ttṛaǧuɣ, ma ulac uɣilif, xdem-iyi-d un message. Yiwen uchanteur, yiwen ucennay. Merci de m'avoir corrigé, d ayen yessefraḥen a gma. Ad ttṛaǧuɣ a gma, ma yella wamek ay d-txedmeḍ akka un message, belli aql-ak twejdeḍ. Ay d-tiniḍ kan aql-i da, xdem-iyi-d kan un message, ma ulac uɣilif. Alors, ad ten-ttṛaǧu. Ad ten-ttṛaǧu axaṭer ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ kan isem-is, umbeɛd ur yettili ara. Dayen, ad nettṛaǧu. Ad ten-ttṛaǧu ad d-yekcem. Ad nettṛaǧu afennan-agi-nneɣ, ma ulac uɣilif, xdem-iyi-d un message. Ini-yi-d aql-i da, bac akkenni ad lansiɣ le direct. Ad k-ttṛaǧuɣ a gma, ma ulac uɣilif. Ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi, yugi ad d-ixdem même pas aynat, aql-i da, ay d-yenna aql-i da. Attan 20 heures 2 minutes quand même. Ur ẓriɣ ara, yerna nniɣ-as à 20 heures nehḍer, on vient juste de discuter ensemble. Ah, kan a gma, ma ulac uɣilif, xdem-iyi-d un message, ini-d aql-i da. Donc, cukkteɣ d akellex kan ad nettkellix ɣef medden waqila. Aql-aɣ 377 personnes, argaz-agi ur d-iban ara. Ulac. Ad k-ttṛajuɣ a gma, ma ulac uɣilif. Xdem-iyi-d un message, ma yella tesleḍ-iyi-d. Xdem-iyi-d un message, ini-d aql-i da. Ulac. U yerna tura i nehḍer, nniɣ-ak-id ma tesɛiḍ la page-inu, tenniḍ sɛiɣ-tt. Ma tabuniḍ ɣer la page, tenniḍ-d abuniɣ. C'est incroyable. Tura diɣen takit ilaq ad ssiwleɣ, ad d-ɛiwdeɣ akk s wadda. Bon, win i t-yessnen ihi, ha-t-a. Hada ufennan ara d-nawi ass-agi. Win i t-yessnen ad s-yessiwel, ad s-yini ad k-yettraǧu Dda Ḥmed. Win i t-yessnen. Donc, win i t-yessnen ad s-yessiwel, ad s-yini ad k-yettraǧu Dda Ḥmed. Wagi d Iflis. Exactement, Yasin. Siwel-as a Yasin, ma ulac uɣilif. Ini-as ad yi-d-ixdem un message, azul d aḥmayan. Ulac-ik, a gma, ay Iflis, ulac-ik. Aql-aɣ ttṛaǧuɣ, xdem-iyi-d un message. Ɛawed-iyi-d le message ma txedmeḍ-t-id, ɛawed-iyi-t-id a gma, plusieurs fois. Voilà, akkagi sliɣ-ak-in. Atan sliɣ-ak-in. Azul fell-ak. Azul d aḥmayan a gma, rǧu, nḥebbes. Azul fell-ak. Ḥbes acantur-nni sṭenṭunen dinna, d acu-t winna? Anda t-id-ufiɣ? Azul fell-ak, Iflis, azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan a Dda Ḥmed, azul. Ttṛaǧuɣ ad yi-d-txedmeḍ un message, ulac. Ad yi-d-txedmeḍ deux, trois fois, xaṭer ttalin les commentaires, aql-aɣ déjà 430 personnes. Xedmeɣ-ak-d 10 les messages, 10 les cœurs. U terriḍ. Ulac, mačči d les cœurs, mačči d les cœurs ad txedmeḍ, ad txedmeḍ un message. Les messages, ad d-tiniḍ azul, ad d-tiniḍ aql-i da. Uriɣ-ak-d aql-i da, maɛlic, c'est pas grave. Azul. Ttwaliɣ ad tt-ǧǧareɣ, ḥaca ma ilaq-iyi nnwaḍer nniḍen, azekka ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ad d-ɛawdeɣ nnwaḍer. Wa, wa, mazal, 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 Kamil. Nniɣ-ak azul i wid akk d tid i d-ttabaɛen srid-agi. Tanemmirt imi i d-tɛerḍeḍ ɣer srid-agi-inek. Ad neɛreḍ ad nesɛeddi ahat taswiɛt igerrzen akka lwaḥid. Tanemmirt-ik, a Iflis. Azul fell-ak, aǧ ad kkseɣ akacku-agi, parce que d aẓɣal. Donc, azul i Iflis. Iflis d yiwen ufennan yesɛan, ttwaliɣ-t aṭas di YouTube. Txeddmeḍ, amek ara s-nini, le moderne. Le moderne i txeddmeḍ, akkagi. Amek ad d-iniɣ akkenni, qqareɣ-d aẓawan n teqbaylit. Aẓawan n teqbaylit, imar nezmer ad d-nini yella deg-s le moderne, yella deg-s le traditionnel, yella deg-s la fusion. Meḥsub nekkini mačči d yiwen kan style i xeddmeɣ neɣ i ḥemmleɣ. Ayen xeddmeɣ d ayen d-gemreɣ akk deg mi meẓẓiyeɣ. Isufuɣeɣ-t-id deg wayen ttkumpuziɣ di les chansons-inu. Tella la fusion, tella la musique kabyle traditionnelle, yella lceɛbi, yella ciṭuḥ le rock, neɣ ciṭuḥ la musique méditerranéenne, un peu d'africain, un peu de tout, quoi. Donc, Iflis d yiwen yebdan lfen aṭas aya. Asmi meẓẓiyeḍ akkagi, i tkumaṣiḍ akka tesgembiraḍ, neɣ melmi kan i teɛniḍ tagiṭart-agi? Wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ maḍi, ad iliɣ ahat sɛiɣ 6 iseggasen di leɛmer-iw. Mais tikkelt tamezwarut cfiɣ mi d-uliɣ, meḥsub mi d-cniɣ zdat medden, zdat lɛibad nniḍen, di lakul, asmi sɛiɣ à peu près, ad d-iniɣ 10 iseggasen à peu près, isker-iyi-d ccix, yenna-d ad aɣ-d-tecnuḍ. Nnan-as, d imeddukal-iw i s-yennan i ccix icnu bien. Yenna-k ma tzemreḍ ad aɣ-d-tecnuḍ. Nekkini ttsetḥiɣ, lliɣ d amecṭuḥ, ttsetḥiɣ. Alors, nniɣ-as, ça se passe toujours comme ça. Nniɣ-as ad wen-d-cnuɣ à condition ad ffreɣ deffir uṭablu. Wala ṭablu, aṭablu-nni amecṭuḥ d-itteldin akkagi. Ah, teffreḍ deffir. Yenna-d wicqa, yenna-d cnu-yaɣ-id kan. Cfiɣ a Massa ɣur-i cniɣ-d la chanson n Meɛtub, d anza i wen-d-isiwlen, ass-agi lliɣ. Ass-agi lliɣ, azekka wissen. L'art-agi, cfiɣ a Massa ɣur-i. Donc, keččini, anwa afennan i k-yewwin, justement, ar ccna? Anwa chanteur, anwa acennay i k-yewwin ar ccna? Yeɛni, win wuɣur i d-ttagmeḍ, win i d-ttagmeḍ zik. Mačči ad k-d-iniɣ, mačči d yiwen, axaṭer yal tallit s ucennay-is. Di tazwara cukkeɣ d la chaîne 2, la radio teqbaylit. Axaṭer di lweqt-nni ur nesɛi ara ayen nniḍen, siwa la chaîne 2 i nesɛa. Nesla-s d'ailleurs. Ur d-qqar kan d Kamal Uqara neɣ d Nasima Ɛmirat neɣ d Bujemɛa Rabaḥ. Xaṭi, xaṭi, mi nsell i tedwilin lweqt-nni, c'est-à-dire ayen d-iɛeddan ad s-nsell. Ulac ayen nniḍen. Tella la radio, nesla-s i la radio, radio tis snat, radio la chaîne teqbaylit. Donc, win d-iɛeddan ad s-nsell, ama d Ayt Mengellat, ama d Meɛtub, xaṭi, Meɛtub interdit lweqt-nni. Wid d-ittɛeddin, en tout cas, lweqt-nni umi nsell. Donc, tameẓẓuɣt tamezwarut, cukkeɣ wwiɣ-tt-id di radio teqbaylit. Akked daɣen Ay d-yini, Iflis ay d-yini acḥal ikayuten, 32 pages, anda yekteb isefra. Isefra, les chanteurs nniḍen, mačči isefra-inu. Ɣas zik-nni nekkni nesɛa akk takayit, nekkini sɛiɣ takayit n Wayt Mangellat, sɛiɣ takayit n Lwennas Meɛtub, sɛiɣ takayit n Wayt Meslayen. Taɣect-ik yeɛjeb, sɛiɣ isefra n Si Muḥemmed d takayit. Akk les cahiers n 32 pages, d'ailleurs yiwwas baba, ad iṛḥem Ṛebbi, yezɛef. Yenna-ak acu, nniɣ-as wagi d Ayt Mangellat, wagi d winna, wagi d winna. Yezɛef, irraji. Yettaɣ-iyi-d tikayitin, ketbeɣ isefra. Yeɛni, Iflis ad s-yekteb isefra, les chanteurs nniḍen, di lakul, asmi yella meẓẓi, puisque aql-ak aṭas aya i tebdiḍ, meḥsub i k-yewwi ccna-agi. Kini xaṭi ur d-cfiɣ ara n wanda uriɣ isefra icennayen nniḍen. Par contre, cfuɣ mliḥ. Sɛiɣ une très bonne mémoire. Donc, à l'époque, ur ḥwaǧeɣ ara ad aruɣ neɣ acu. D'ailleurs, imeddukal-iw, c'est-à-dire, lakul lweqt-nni ttewhamen mi sen-d-cennuɣ tuɣac, cfiɣ a Massa ɣur-i mi d-teffeɣ la chanson n Wayt Mangellat, Almusiw, l'album-nni Almusiw, din ḥefḍeɣ-tt. C'est-à-dire, sliɣ-as yiwen ubrid dayen. Après, cnuɣ-tt-id deg uzniq, deg ubrid, akkagi, ttewhamen meḥsub imeddukal-iw amek ansi tt-id-wwiɣ, din din. Safi keččini mačči am Saɛid-nni Rabeḥ, inna yestaxren-iyi-d lakul ɣef lmeḥfuḍat. Keččini tceffuḍ, Saɛid-nni Rabeḥ la ur iceffu ara akk. Ma yettɣenni, alma d-asers ad taf-tt akka zdat. Alma yesres-d akka. Akkenni, c'est-à-dire ayen tḥemmleḍ, ay amdan, ad s-tecfuḍ. C'est-à-dire d ayen, amek ara k-d-iniɣ, ma yili c'est un intérêt, c'est question d'intérêt. Ma tḥemmleḍ lḥaǧa, obligé ad s-tecfuḍ. Surtout ma telliḍ meẓẓiyeḍ. On était prêts, on était Iflis, Iflis, awal-agi Iflis, yeɛni, icebbeḥ Rebbi lǧiha-nneɣ nekkni. Mi ara sleɣ Iflis-agi, ula nekk d Iflis, yeɛni, est-ce que d Iflis n ṣṣeḥ, neɣ kan akka tsemmaḍ iman-ik Iflis? Xaṭi, nekkini d Iflis, d Iflis deg Iflisen n lebḥer, deg Iflisen n yilel. Xaṭer llan Iflisen n wedrar, les cousins-agi neɣ n tedmayt, widak les cousins. Llan Iflisen n lebḥer, n yilel, tegzirt. Nekkni d Iflisen n tegzirt. Fkiɣ isem-agi tikkelt tamezwarut mi ruḥeɣ à la radio, justement, à radio tis snat. Tafeḍ 90, 91 akkenni. Mi ruḥeɣ tikkelt tamezwarut à l'émission-nni n Lǧaɛd Ḥamid. Donc, ttnadiɣ-d isem, un pseudonyme, swayes ara ruḥeɣ. Dɣa ufiɣ-d Iflis-agi, wwiɣ-t. Ok. Iflis, est-ce que zemreɣ ad d-ihḍer ɣef taddart-is, Iflis? Ah, zemreɣ, bien sûr. Taddart-iw d taddart d tamecṭuḥt, tella-d deg At Zwaw, At Zwaw, acku Iflisen, wid yessnen la région ad fehmen. Tebḍa ɣef rebɛa les confédérations, ɣef rebɛa les tribus plutôt. Iflisen tesɛa At Zwaw, c'est un groupement de villages, tesɛa At Ḥimed, tesɛa At Zrara. Ad d-tiniḍ les républiques, non, c'est des républiques. C'est des petites républiques. Nezmer ad d-nini c'est des petites républiques, c'est des tribus, voilà. Donc, tesɛa rebɛa Iflisen, adwar n Iflisen, neɣ lɛerc n Iflisen, yesɛa rebɛa les tribus. At Zwaw, anda lliɣ nekkini, anda telliḍ keččini, taddart-ik, kečč a Dda Ḥmed, Iɣil Beswel. Iɣil Beswel, oui. Donc, tesɛiḍ At Zwaw, At Ḥimed, At Zrara, akked Tifra. Wigi d Iflisen. Donc, taddart-iw isem-is Tasennant, c'est un petit village, tezga-d gar Isennajen akked Yiɣil Beswel, taddart-nwen. Tasennant d isem meḥsub, d isem n teqbaylit dɣa mliḥ, mliḥ, d isem n teqbaylit. Ur teẓriḍ ara à peu près acuɣer i s-semman akka Tasennant? Wellah ma ẓriɣ a Dda Ḥmed. Est-ce que normalement kečč d afennan, est-ce que meḥsub ur leɛmer i k-d-truḥ akka l'idée, ilaq ad nadiɣ acuɣer i s-semman taddart-iw Tasennant? Lufan ad nẓer akk ayɣer, d ṣṣeḥ, nekkini ur ẓriɣ ara acuɣer i s-semman Iɣil Beswel, ur ẓriɣ ara acuɣer i s-semman Lqahra neɣ Tabuqalt, je sais pas pourquoi. Mais icebbeḥ Rebbi, ilaq ad nẓer akk, kul yiwen deg-neɣ ilaq, il va se demander pourquoi, acuɣer, ad nxeẓẓer ar deffir, ur nettxeẓẓir ara kan, ur nettxeẓẓir ara kan zdeɣ deg Iɛeẓẓugen, bon, zdeɣ deg Iɛeẓẓugen, mais Iɛeẓẓugen-agi d acu-t? Ansi i d-yekka wawal-agi? Ayɣer i s-semman Iɛeẓẓugen? Ayɣer i s-semman akka? Ayɣer, c'est-à-dire, alufan ad nesɛu akk meḥsub deg uqerray-nneɣ leḥwayeǧ-agi, axaṭer neɣ mulac, awal neqqar-it-id toujours, ma ur teẓriḍ ara ansi i d-tekkiḍ, ur teẓriḍ ara anda tettedduḍ. C'est-à-dire, ilaq ad nissin quand même taddart-nneɣ, ad nissin taddart-nwen, tesɛam kra n lluzin dinna, lluzin textile, neɣ lluzin, ur ẓriɣ ara nekkini, kenwi i d-ixeddmen ddwa-nni waqila, Doliprane, neɣ ala? Ur tesɛam ara lluzin Doliprane? Ur tesɛam ara. Samsung i nesɛa nekkni dinna, installin ussan-agi iɛeddan, Samsung usan-d installin lluzin d tameqqrant dinna. Aceggeɛ-iyi-d aportable, aceggeɛ-iyi-d aportable. Wali kan, wali kan acu la version i tebɣiḍ. Aceggeɛ-iyi-d Samsung A21. Ani nulfa-d A21, ceggeɛ-iyi-d yiwen A21. Lluzin n tkeryas ur tesɛim ara, ulac? Winna ad d-iteddu, ad d-iteddu, winna Volkswagen ad d-yas ad yinstalli dinna ɣer-neɣ. Très bien. Ay, mi tella yiwet lḥaǧa, aṭas ay tesɛam, wagi lǧameɛ. Lǧameɛ tesɛam, sûr. Xaṭi, dagi, ad k-id-ḥebseɣ sec. Nekkni, justement, la région n Yiflisen, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, l'une des régions i urɛad yeṭṭif aṭas l'islamisme. L'islamisme-agi, nenna-d akk ussan-agi d ahdum, nehder-d aṭas fell-as. La région-nneɣ, zemreɣ ad k-iniɣ, l'une des régions, pour l'instant, i mazal urɛad ikcim deg-s, vraiment. Mais est-ce que tzemreḍ ad teẓreḍ acuɣer? Axaṭer nekkni s Yiflisen, nekkni i d-yesnulfan lmus s lifa. Alors ugaden. Wid d iḥeddaden ugaden, ugaden, ugaden ad ten-yečč lmus. Ad tawḍeḍ ɣef annect-agi. Historiquement, a Dda Ḥmed, zemreɣ ad k-iniɣ, nekkini, la décennie noire, neɣ amek, ma nezmer ad d-nini akka, asmi yeǧhed rrebrab i tmurt, nekk din i lliɣ. Donc, ssneɣ à peu près les régions anda yeǧhed rrebrab, et cetera. Nekkni, amek ara k-d-iniɣ, nesɛa, on avait une résistance. Tella yiwet l'anecdote, ma zemreɣ ad tt-id-ḥkuɣ. Di les années 90, usan-d idelsiyen, idelsiyen mačči les habitants n Delles, les intégristes n Delles, akken ad qeflen les bars n Tegzirt. Voilà. Eh ben, toutes les régions n Tegzirt, Iflisen, At Wagennun, Mizrana, Makuda, begsen-d. Eh ben, ils ont fait un renfort ar 13e, ur ẓriɣ ma tessneḍ 13e. Wagi ṣḥab Tegzirt akk cfan-as-d, c'est-à-dire, wid yellan témoins zemren ad témoignin. Eh ben, on avait fait cette résistance, eh ben, ur d-usin ara. Yeɛni gar tacciwin kan tagi, wakken ad k-d-iniɣ belli ahdum-agi ur ken-ɣ-iṭṭif ara s waṭas, j'espère ur ɣ-ittaṭṭaf ara. Tanemmirt-ik, ad nuɣal ar lfen, ass-k tura akkagi tzemreḍ ad ɣ-d-tecnuḍ akka abɛaḍ tezlatin. Ẓriɣ ma yella ugambar ar ɣur-k. Tura tḥerseḍ-iyi ad k-d-cnuɣ, bien sûr ad k-d-cnuɣ, Dda Ḥmed. Iwacu d-truḥeḍ, ih? Iwacu d-nruḥ ar dagi? Nruḥ-d ciṭuḥ d ccna, ciṭuḥ, ilaq alufan, wigi d-yettferriǧen akka, aql-aɣ quand même 500 personnes, 500 medden, a winna tɣelb la salle de fête, neɣ ala? 500 medden, ulac-iten di la salle de fête. Ad sen-iniɣ akk ansuf yis-sen, ad sen-fkeɣ akk tabizut, wid d-isikiden akka tura, ad sen-iniɣ ad aḥudd aḥunnu fell-asen. Ma tebɣiḍ ad k-d-cnuɣ akka ciṭuḥ, un extrait d'une chanson, agzul, ruḥ, cnu-yaɣ-d, cnu-yaɣ-d a gma, d ayagi akk ad ttṛaǧun. Donc, tagi, isem-is Ad yezzi waḍu. Terwi tgiṭart-agi, Dda Ḥmed. Ruḥ kan, ruḥ. Régl-itt s leɛqel-ik. Ah, voilà, arma terrigli, wala ça va pas. Ah ouais, bien sûr. Taḍsa ara fell-i kan, ah. Ruḥ, ruḥ, ack-itt. Yetteffeɣ-d bien ṣṣut, tqeɛɛed tgiṭart, tqeɛɛed. Awa, kerheɣ ma terẓag ciṭuḥ, ur supportiɣ ara. Aha, ça va, yetteffeɣ-d bien, yerna terrigli. Ǧǧiɣ tamurt-iw, wid i ḥemmlen, ǧǧiɣ imawlan-iw, ur ten-ṛwint wallen. Di lebḥer nerkeb, i teflukt n tirga, aḍu d-isuḍen, akid-s nedda, asmi ara d-yezzi waḍu, yid-s ad neddu, asmi ara tekfu ccedda, ad d-nuɣal merra. Fukeɣ leqraya, diplôme di lǧib-iw, nwiɣ ad ɣelteɣ, ad ttuɣ leɛtab-iw, tawwurt ɣer i ddiɣ, ad tt-afeɣ temdel, mi zzher ur sɛiɣ, axir ad nerwel. Asmi ara d-yessi waḍu, yid-s ad neddu, asmi ara tekfu ccedda, ad nuɣal merra. Tamurt ɛzizen, ḥuccen-tt ɣef uẓar, deg-s sserwaten, zuɣren-tt ar iɣẓer, nekni s yilmeẓyen, ur nesɛi leqrar, d acu d-iqqimen, ad ncerreg lebḥer, asmi ara d-yessi waḍu, yid-s ad neddu, asmi ara tekfu ccedda, ad nuɣal merra. Yewweḍ-d ṣṣfer-iw, aɛwin ihegga, imeddukal-iw la ttṛajun tura. Semmeḥ-iyi a yemma, ḥader ad yi-tɣucceḍ, lxir-im yeqwa, aṭas i tɛettbeḍ. Asmi ara d-yessi waḍu, yid-s ad neddu, asmi ara tekfu ccedda, ad nuɣal merra. Wwḍeɣ-d ar Paris, tamdint n tirga, ufiɣ mmi-s ɛemmi, d amɛellem n lqahwa, yesteṛḥeb yis-i, d acu ara tesweḍ? Nniɣ-as a wlidi, ula d kečč tḥawteḍ iɣimi i lqahwa, nekk ur t-nnummeɣ, ttnadiɣ lxedma, d laẓ i lluẓeɣ, yenna-k ixeddim, ur cukkeɣ ad tafeḍ, ur tettkunsumiḍ, xas ruḥ ad teffɣeḍ, asmi ara tesɛuḍ lullu, yid-k ad nedhu, asmi ara tbeddel fell-ak, uɣal-d ar taddart, asmi ara tesɛuḍ l'euro, yid-k ad nedhu, asmi ad iferreǧ fell-ak, uɣal-d ar taddart, asmi ara d-yessi waḍu, yid-s ad nedhu, asmi ara iferreǧ fell-ak. Ad nuɣal merra. Llah aḥunnu fell-ak, sliɣ-as i taɣect-agi plusieurs fois justement, am isefra, am lḥen, am akk meḥsub akken i s-tefkiḍ ṛṛuḥ arkulli, wellah ar d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. I k-d-iniɣ ṣṣeḥ, d lḥaǧa justement i ixuṣṣen mliḥ i teqbaylit. Ça ressemble à peu près ar Uleḥlu, ça ressemble à Ɛli Ideflawen, ça ressemble à Uklidi. Wigi akk meḥsub atan dayen ruḥen, lufan kečč aql-ak tekkreḍ-d, lufan diɣen takit ad d-tawiḍ s winat-agi, s le style-agi, ad d-tawiḍ aṭas, aṭas, ḥudd aḥunnu fell-ak. C'est une chanson ack-itt, i k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Donc, ma bɣiɣ ad sleɣ i tuɣac Iflis, sani ara ruḥeɣ? Tella la chaîne YouTube Iflis dɣa, tella une page Facebook daɣen, win ibɣan. Daɣen llan les CD i yellan sur le marché, xemsa les CD, donc ma ad d-iniɣ sur le marché, ssuq meḥsub, llan wid yellan di tmurt, llan sin. Wiyaḍ llan ɣur-i, win ibɣan meḥsub ad yaɣ un CD neɣ acu, en physique, un CD akkenni, yezmer ad yi-d-icontacti, ad s-ceyyɛeɣ, je vais lui dédicacer, kulli, pas de problème. Aḥudd aḥunnu fell-ak. I tuɣac-agi txeddmeḍ akka keččini, amek meḥsub, yettaɛer-ak cwiya pour faire la chanson, neɣ deg wasmi telliḍ dagi i yeshel, neɣ asmi telliḍ di tmurt i yeshel? Kecba Rebbi, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, isefra akk sɛiɣ i tmurt i ten-xedmeɣ. J'ai vécu 53 ans di tmurt, presque isefra-inu akk, c'est rare ma xedmeɣ dagi asefru, yecba Rebbi tamurt-agi, il nous donne pas d'inspiration par rapport ar tmurt-nneɣ, neɣ ala? Acu tenniḍ keččini a gma, ay Iflis? Xaṭi, c'est une question, amek ara k-d-iniɣ, de disponibilité. Ma tiliḍ disponible akken ad taruḍ, ad taruḍ. Nekkini tura, bon, aṭas i uriɣ dagi. Nekkini tura, ça fait 20 ans i mi lliɣ dagi, 21 ans. Ah, d'accord. Zemreɣ ad k-iniɣ, c'est-à-dire, ccɣel iẓuran-ik rṣan, dagi neɣ tamurt kif kif. Xaṭi, c'est-à-dire, ma ak-d-iniɣ, amek ara k-d-sfehmeɣ tura, ma ad nerr iman-nneɣ ar tira, c'est-à-dire, ad d-terreḍ iman-ik ar tira neɣ la composition, ad d-tafeḍ amek, ad d-tafeḍ un moment anda ad tḍerfeḍ iman-ik akked yiman-ik, ad taruḍ neɣ ad tkompoziḍ. meḥsub l'inspiration, anda yezmer ad ak-d-tas partout, mačči ara meḥsub ur ttextiri ara imukan, quoi. C'est-à-dire ad telḥuḍ alamma iruḥ-d ccɣel-nni weḥd-s. C'est-à-dire, bon, ur d-qqareɣ ara ad iliɣ deg umiṭru, ad aruɣ taɣect. Non, ad tiliḍ deg umiṭru, amek ara k-d-iniɣ, tu es distrait par autre chose, donc ur tezmireḍ ara. Mais yezmer ad k-d-tas une idée, tikti. Par contre, i wakken ad tkompoziḍ, neɣ ad txedmeḍ des recherches ɣef la musique, neɣ imeslayen, irkelli, ilaq-ak quand même une intimité, ad teqqimeḍ di lkalm, irkelli, ad teqqimeḍ kečč gar-ak d yiman-ik. Voilà, donc Iflis yesɛa xemsa les CD akka tura. Xemsa les CD, donc ad neḥseb kul CD yesɛa setta tuɣac, ṣafi aql-ak-id quand même 30 tuɣac tigi enregistrées. Ah, wa, nekkini xaṭi, mačči setta tuɣac a Dda Ḥmed. Mon dernier album yesɛa 16 tuɣac. 16 tuɣac, ah? 16 tuɣac. C'est-à-dire, ur teɛṭileḍ ara deg-sent, neɣ txedmeḍ-asent 5 minutes? Ah, xaṭi, tella 3 minutes jusqu'à 5 minutes. Ça dépend n taɣect, acu d-tessutur taɣect. Yal taɣect acu d-tessutur. Yal taɣect acu ad d-tiniḍ zdaxel-is. Parce que taɣect, c'est quoi? Daxel tezlit, ad d-neḥku une petite histoire. Ça dépend l'histoire-nni amek ad tt-id-teḥkuḍ, ça dépend acu ad d-teḥkuḍ daxel-is, et cetera. Comme est-ce que tamurt, est-ce que tamurt ça te manque? Akka tura, est-ce que tamurt, c'est-à-dire tectaqeḍ akka tamurt, ad truḥeḍ akk ar ddaw n ttjur dinna, deg winat, deg Iflisen, akka, ad tɛettbeḍ agiṭar, akked leḥbab, taḍsa, ẓer amek, acḥal yelha, acḥal yecbeḥ ma theddreḍ s teqbaylit, acḥal yecbeḥ ma tettaḍsaḍ s teqbaylit, acḥal yecbeḥ ma ara d-teffɣeḍ deg uxxam ad tmagreḍ aqbayli, taqbaylit, acḥal yecbeḥ ma akken ad tkecmeḍ s axxam ḥaca taqbaylit. Tu vois, par rapport ar dagi, ad teffɣeḍ ar berra, zeɛma, aqbayli c'est rare déjà ad t-id-tmagreḍ, nreggel akk fell-asen, dagi d yiwet. Tis snat, ḥaca Iṛumyen i nettwali, Iṛumyen ur nettlaɛi ara, ur ɣ-ttlaɛin ara. Donc, nekkni nettmagar ala le silence, le solitaire, nuɣal akk d solitaire, nuɣal akk nḥemmel ccɣel, aql-aɣ weḥd-neɣ kan, ma teffɣeḍ weḥd-k, ma teṭṭseḍ tabyirt weḥd-k, mais c'est rare de trouver qu'une personne deg ubrid, yerna xas tmugreḍ-t-id, soit ad tafeḍ vous n'êtes pas de la même génération, neɣ vous n'êtes pas du même pays, ad tqeṣrem, mais acu qeṣṣer, acu ḥala, mačči kif kif amecki di taddart, ad tmagreḍ Muḥend, ad tmagreḍ Saɛid, ad tmagreḍ Ǧaɛfar, ad tmagreḍ Lqasem. Tfehmeḍ? Est-ce que ixuṣṣ-ik akk wannect-agi neɣ ala? Ah, bien sûr, bien sûr, ixuṣṣ-iyi. Surtout lukan, ma d-iniɣ, lemmer ad uɣaleɣ ɣer dihin, ad afeɣ imeddukal-nni-inu n wasmi lliɣ dihin. Axaṭer ma ad uɣaleɣ ɣer dihin, ur ttafeɣ ara imeddukal-nni sɛiɣ dihin. Malheureusement, nerwel-d akk. C'est-à-dire, neǧǧa tamurt. Ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, neǧǧa-yasen annar. D'un côté, non, acuɣer i yebɣa ad d-iniɣ akkagi? Est-ce que tesɛiḍ une chanson, c'est-à-dire i k-ijebden ar tmurt? Akka tura, est-ce que tella deg uqerruy-ik une chanson ad tt-id-tecnuḍ i k-ijebden ar tmurt? Ass-a, la, ass-a. Azul a Mhenna Tigrini, atan Mhenna Tigrini, ma tessneḍ ad d-yettak azul. Ah ouais, Mhenna, bien sûr, ma ssneɣ Mhenna, azul a Mhenna, azul akk i wid i d-isellen. Mhenna, ma zemreɣ kan akka s-rreɣ tajmilt. Mhenna, netta d tmeṭṭut-is ad d-teslim fell-asen. Ma zemreɣ ad s-rreɣ tajmilt kan akka d tamecṭuḥt, tura kan, ad d-iniɣ d yiwen i yi-iɛawnen déjà nekkini. Tagi d tazwara, di la musique, hein, di la musique surtout. Iɛawen aṭas daɣen, yexdem aṭas i ccna neɣ i uẓawan n teqbaylit. Ma le côté humain, mačči d, amek ara d-iniɣ, d lebḥer wessiɛen. Donc, tajmilt-is d tameqqrant, mmi-s-ik i d aɣ-d akka tura. Ferḥeɣ imi t-ssneɣ, ad s-iniɣ akka, ferḥeɣ imi k-ssneɣ, imi k-id-mmugreɣ. Am netta am tenna, d'ailleurs. Ah, am netta am tenna, oui. Ad neslim fell-as, dɣa ad teslim ɣef tmeṭṭut-is. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk a Mhenna. Ruḥ a gma, ihi, awi-yaɣ-d taɣect, d ayen i d-qqareɣ akken ɣef tmurt, ma ixuṣṣ-ik, ma tḥudd, c'est pour ça. Ruḥ. Nniɣ-as a Dda Ḥmed, nniɣ-as yal yiwen anda t-yeṭṭef lḥal, kul yiwen d tadyant-ines. La nettruḥu nettuɣal am yefrax ifirelles. Meɛna tatut d lmuḥal, tamurt d wansayen-ines. anida nella ad nuɣal, ad negri deg rebbi-ines. Voilà. D awal, d awal, ḥuddu aḥunnu fell-ak. Yal yiwen anda t-yeṭṭef lḥal, kul yiwen d tadyant-ines. La nettruḥu nettuɣal am yifrax ifir-nnes. Meɛna tatut d lmuḥal, tamurt d wansayen-ines. Anida nella ad nuɣal, ad negri deg rebbi-ines. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, a tayḍaq rruḥ. D asdegdeg. Ad nẓur tamurt imawlan, di syenna i d-nefruri. Ad nemmekti ussan yelhan, ad nemmekti ussan yelhan, anda akken i nettɣimi. Ayen nemḍer deg iberdan, deg iɣeẓran d lexlawi, ur nɛeggu deg ziman, ur necqi iṭij ma yeɣli. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, a tayḍaq rruḥ. Ad asdegdeg. Ad nemmekti ussan-nni, asmi akken tella nniya. Nemmekti ussan-nni, tella nniya. Di tejmaɛt mi nettɣimi, taḥraymit ur telli ara. Tejmaɛt mi nettɣimi. Tarwiḥin wagi ur da tettlaɛi ara, ulac wi ɣ-yecban nekni, xas di lḥif ideg i nella. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, a tayḍaq rruḥ. Ah oui. Ad nemmekti ussan-nni, timlilit d yimdukal. Timlilit d yimdukal. Ad nemmekti ussan-nni, timlilit d yimdukal. Snitra, lkas d usebsi, s yisefra nettemsawal. Ad asdegdeg. Mi ncennu Lḥesnawi d tezlatin n umaḍal, nebɣa ad neṭṭef tiziri, akka i nettargu tikwal. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, a tayḍaq rruḥ. Ad nemmekti ussan-nni mi leqqaqen wulawen. Ah, d imecṭaḥen! S tuffra i nettemlili, nettagad ma ɣ-d-ẓren. Anda llan wussan-nni mi neggul ur d aɣ-ferqen? Ass-a wa iṣubb wa yuli, kul wa d taluft i t-yeddmen. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, a tayḍaq rruḥ. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, ad ḥlun lejruḥ. Ad asdegdeg. Ah, bravo! Aḥeqq Rebbi! Awa, tgiṭart-agi, a Ḥmed. Awa, ad k-tt-kkseɣ, taɣect-agi ad k-tt-kkseɣ. Iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, iyyaw ma nruḥ, tayḍaq rruḥ. Awa, ad k-tt-kkseɣ taɣect-agi. Ad k-tt-kkseɣ. Ah, wa d afelleq, d asdegdeg, aḥeqq Rebbi, ara ḥuddu ḥanu fell-ak. D'ailleurs, aṭas, aṭas, meḥsub, i yeqqaren bravo, bravo, lḥaǧ lɛali, même le texte-ines yecbeḥ, truḥ swaswa kan, tewweḍ même ar asmi nella d ileqqaqen, c'est-à-dire ɣef tayri, amek i nḥemmel nekkni, d ṣṣeḥ, awal-agi d-tenniḍ akka, d ayen meḥsub ar tura mazal-it, nettsetḥi ad nḥemmel, neggura-d ar tura, kif kif, ur ibeddel ara ccɣel-nni, ur ẓriɣ ara d acu ara gan akken, meɛna maɛlic, d lḥaǧa vraiment, sincèrement, c'est quelque chose de formidable. Wellah, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Wellah, tanemmirt-ik. Tura bɣiɣ kan ad d-nseqsi ciṭuḥ Iflis. Iflis, est-ce que iḥemmel ciṭuḥ n sport, neɣ yettarra-tt kan i ddexxan, neɣ yettkeyyif, neɣ yettess birra, yettess ccrab, neɣ yettẓalla, Iflis d acu? Awa, ḥemmleɣ sport, a Dda Ḥmed, yelha sport, addal, yelha waddal. Tanemmirt. En tant que chanteur quand même, tettazzaleḍ, tufiḍ ciṭuḥ lweqt, d axeddam, tettɣenniḍ, tufiḍ ciṭuḥ lweqt quand même. Xaṭer zik-nni qqaren-ak meḥsub win yekkaten agiṭar, win yettɣennin, jamais tafeḍ d asportif. Finalement, nekk ufiɣ-d d lekdeb. Moi, j'étais sportif, j'étais musicien, j'étais artiste, j'étais, ur d-uqeɛ lmeɛna xeddmeɣ, ttazzaleɣ, kkateɣ agiṭar, ufiɣ-d akk lweqt. Ufiɣ-d akk lweqt deg-sent. D acu, tella yiwet lḥaǧa xeddmeɣ-tt deg uqerruy-iw, qqareɣ-as ayen ixeddem lɛebd ilaq ad t-xedmeɣ. Tleɛbeḍ abalu, ad leɛbeɣ. Tettazzaleḍ, ad azzleɣ. Tekkateḍ agiṭar, ad wteɣ. Teqqareḍ, ad ɣreɣ. Txeddmeḍ, ad xedmeɣ. C'est-à-dire, akkagi meḥsub i tt-sɛiɣ deg uqerruy-iw si zik. Si zik aqerruy-iw akka i ixeddem. Donc, i keččini, meḥsub, d acu txedmeḍ, le sport, par exemple, d acu le sport i tḥemmleḍ? Est-ce que d tazzla kan, neɣ d abalu, neɣ comme d'habitude, nekkni akk, les Kabyles akk uɣalen d piliwat, uɣalen akk d Ibraziliyen, ḥemmlen akk abalu. Wamma lḥaǧa n volley, lḥaǧa n hand, lḥaǧa, winna ccɣel am akken i neḥqer-it, alors que c'est un sport aussi. Le basket, c'est un sport. Le saut-nni xeddmen akken akk, amek i s-qqaren akk, le lancement de poids, c'est un sport aussi. Mais nekkni la majorité n Leqbayel ttxeǧǧer kan abalu, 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 yezmer lḥal, mačči din i yella, amek i qqaren, le physique-inek, il n'est pas dans le foot, il est aussi ailleurs, tu peux le retrouver ailleurs. Le foot, axaṭer, en fait, amek ad d-iniɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, le sport igellilen. Meḥsub, le foot tzemreḍ ad turareḍ partout. Di tmurt tura, amek ara iḥemmel yiwen la natation, ulac les piscines. Amek ara iḥemmel yiwen le basket, ulac les stades de basket. Donc, d le foot ulac kan, même ballon-nni n basket, ulac-it, introuvable. Donc, nḥemmel le foot, axaṭer le foot, anda nufa agenni, ad nleɛɛeb. Même s uqerruy n leḥcic, nleɛɛeb abalu. Ẓer ma tecfiḍ-as-d. Voilà, d ṣṣeḥ, nxeddem-it-id akkagi, ad neṭṭef aqerru n leḥcic, ad t-ncudd, ad nleɛɛeb yes. Wagi d ṣṣeḥ, wagi d tisacin, ticulliḍin n plastik, ad tent-ncar d leḥcic daxel, ad nxeddem abalu, ur nesɛi ara abalu. Neɣ asmi nxeddem tamellalt i ttezwiq. Ur ẓriɣ ma tecfiḍ-as a Dda Ḥmed. Ma nebɣa ad nebzer, ad naɣ abalu i taddart, ur nesɛi ara idrimen. Amek i nxeddem? Ad naker timellalin, mkul yiwen ad d-yaker, ad s-d-yaker yemma-s timellalin, nruḥ ad tent-nezzenz. Ad tent-nezzenz, ayen ad d-nawi s tmellalin-nni, en même temps nxeddem une quête, ad nettɛeddi ɣef yixxamen, neqqar-as lweqt-nni, tamellalt i ttezwiq, win ittuẓumen ittṣeddiq. Ttaken-aɣ-id idrimen. Voilà. Timɣarin irkelli, après ad nebzer ad naɣ abalu i taddart merra. Voilà. Voilà, d lḥaǧa yelhan mliḥ wagi, ad yeqqim quand même, c'est des coutumes, d amezruy, ad yeqqim talslan-ak-d aṭas n medden, ad tgardin ccɣel-agi, ad ẓren belli nekker quand même di lḥif, ad ẓren belli ur d-nekkir ara s ibaluyen n foot, s ibaluyen n règlement, en terre-agi ur d-ẓrin ara belli nectaq abalu n hand, parce que teẓriḍ, il y a une différence entre abalu n hand, abalu n basket, abalu, amek i s-qqaren, rugby, abalu n foot, il y a vraiment des grandes différences. Nekkni nessen kan lɛid, ibaluyen n ukawaču, mi tettiriḍ ad iṭerḍeq ɣef ukermus, d ayen yekfa ubalu-nni. Ẓriɣ ma tecfiḍ-as-d ibaluyen n ukawaču yettɛewajen a Dda Ḥmed. Ttɛewajen. Ad tawḍeḍ ad yettɛewaj, ad iruḥ ad ɣer-s ukermus, iruḥ ubalu-nni, après mi d-tewweḍ s axxam ad teččeḍ tiɣrit. Ayɣer ad tewweḍ ɣer ukermus? Ayɣer ad teẓẓuḍ akermus? Mačči ayɣer ad teẓẓuḍ akermus? Ma ad tettiriḍ à droite, ad iruḥ à gauche. Ad iruḥ à gauche. D asmekti kan mi d-tudreḍ addal neɣ le sport. Akken i ḥemmleɣ tura, ḥemmleɣ le footing, tazzla. Tazzla neɣ la marche, la marche, tikli. Tikli, ouais. Donc, bon, Iflis, bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ, Iflis, anwa afennan ixuleḍ? Est-ce que tesɛiḍ akka abɛaḍ des chanteurs akka d aḥbib-ik i tessneḍ? Ur ẓriɣ ara, akka am Rabeḥ Ɛifan, par exemple, est-ce que tettemlilim, est-ce que tessneḍ? Akka am des chanteurs akka, xas mmuten, xas ulac-iten tura, mais qqimen toujours. Aṭas i yellan, les chanteurs. Thedreḍ akkagi, wid ukud thedreḍ, tqeṣṣreḍ yid-sen. Bɣiɣ teqqareḍ Mhenna Tigrini tessneḍ, tinna, tinna, tinna tessneḍ. Voilà, anwa tenniḍ? Ah, ad tt-tessineḍ même Fatḥ Lacmuṭ, bassiste. Tu vas le connaître quand même. Ad tt-tessineḍ Belɛid Abranis, je suis sûr et certain ad tt-tessineḍ Belɛid Abranis, axaṭer c'est tout. Ah, ssneɣ, ssneɣ, c'est-à-dire mon cercle personnel, nekkini, yella Murad Soumam, un ami, d aḥbib, d ameddakel. Murad Soumam, fell-as. Un très bon artiste, amek ara k-d-iniɣ, qqar-as l'artiste mal compris. La Rachid Azouz aussi, c'est d ameddakel n temẓi. Rachid Azouz, un très bon artiste aussi, auteur-compositeur. Yella Yallas aussi. Tzemreḍ ad s-tiniḍ yiwwas akka ad d-iruḥ ar ɣur-i ad d-yali akka ad ten-issin? Nekkini ur sliɣ ara yes, uqcic-agi. Si, si, tu vas voir acu i ixeddem, c'est très intéressant. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ aussi azul d aḥmayan, d aḥmayan i wayeḍ daɣ, d ameddakel aqdim, d ameddakel n temẓi, d'ailleurs, n lǧiha-nni-nwen, Dda Ḥmed, Karim Izli, i yettilin di l'Espagne. Ur ẓriɣ ma tessneḍ Karim Izli, aṭas i t-yessnen. Il avait un groupe avec des Espagnols. Et il a fait de belles choses de la chanson kabyle. S umata, aṭas i sɛiɣ deg imeddukal. I wigi d wa meḥsub d wid n daxel, d wid n wul. Wamma ḥemmleɣ-ten akk. Ah, voilà. Et les grands chanteurs, les grands chanteurs, puisque teqqareḍ quand même 21 ans di Fransa, les grands chanteurs quand même, c'est l'occasion temlaleḍ akka les grands chanteurs. Par exemple, Lwennas Meɛtub, donc, 21 ans, ad tili tleḥqeḍ-t-id dagi, neɣ jamais twalaḍ? Ur k-skiddibeɣ ara, Lwennas Meɛtub werǧin i t-ssineɣ. Même di tmurt, ah. D ayen t-ẓriɣ sur scène. C'est-à-dire, d ayen t-ẓriɣ akka sur scène mi yecna di lestad, neɣ, sinon, I Ferḥat Mhenni, chanteur Ferḥat Mhenni. Ferḥat, bien sûr. Ferḥat, c'est un ami, mačči en tant qu'aselway neɣ acu. Je parle en tant, ass-agi, nekkni nehder en tant que chanteur. Est-ce que yella wasmi temmuggreḍ akkagi, neɣ yella wasmi tḥeḍreḍ iɣenna-d, neɣ? Bien sûr, Ferḥat, j'ai même participé au dernier album-ines, i tmurt n Leqbayel, tilelli i tmurt taqbaylit. Yella, donc, temlaleḍ Ɛli Ideflawen, temlaleḍ, puisque Ah, bien sûr, Ɛli Ideflawen, bien sûr, Ɛli Ideflawen, ssneɣ-t aṭas aya. I lukan, par exemple, ad k-id-yeɛreḍ Muḥend Taferka di Tferka dɣa, Montreuil, pour un direct akka, ad tqebleḍ ad truḥeḍ? Ula d Muḥend, ssneɣ-t, ssneɣ-t yakan asmi yella di la chaîne Berbère TV à l'époque, asmi llan di Paris, xedmeɣ waqila snat tedwilin akid-s. Oui, i winna, pourquoi pas. I Muḥend Amallul, qui est à la radio Pluriel di Lyon, est-ce que lukan k-id-yeɛreḍ akka, beɛd wussan diɣen kif kif, ad truḥeḍ, y a pas de souci. Eh, pourquoi pas. Ẓriɣ ad ttwalin akkagi, ara ttwalin, ẓriɣ belli iɛǧeb-asen lḥal. Yeɛni ma ɛerḍen-k-id, mon avis, c'est ça, la publicité, nekkni ur nesɛi ara wid ara ixellṣen, mais aql-aɣ-id baṭel akk ad nxeddem, baṭel, on travaille gratuitement, mais l'essentiel d taqbaylit, l'essentiel, Iflis yettɣenni s teqbaylit. Anda tella teqbaylit, aql-aɣ da, a Dda Ḥmed. War lemzeyya. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Iflis diɣen takit ur yezmir ara akka, yiwwas, i le confinement-agi, ad d-iddem akka tagiṭart-is, ad s-yini tiens, ad tceɛleḍ Facebook, ad d-theggiḍ waḥed xemsa, setta tuɣac, ad t-id-tɣenniḍ, bac ad kksen lɣaci lxiq, ad deg-s ad k-issinen, deg-s, bon, yessiwel-iyi-d, nekk ad k-partagiɣ, comme quoi yella Iflis en direct à telle heure, akka ixeddem Farid Ferrag ussan-agi iɛeddan, aḥuddu aḥunu fell-as. Xaṭer berrḥeɣ akka i les chanteurs-agi, nniɣ-asen ma yehda-ken Rebbi, le confinement-agi, llan wid ixaqen, llant tlawin ur tteffɣent ara, llan les jeunes msakit xaqen, rrajin, llan yimɣaren, llan les handicapés, llan les malades, qqimen deg uxxam, ẓer acu n tilivizyu cuḥala, ulac, ahat maḍi msakit lmakla, acu n lmakla cuḥala. Mais moi, ad nesseɣbel cwiya, win ihelken yesɛan la douleur, ad s-nessenqes lehlak-is, win ixaqen, ad s-nessenqes i l'angoisse-ines, nessenqes i l'ennui-ines. Donc, akka wigi akk ixeddmen, surtout lfen, puisque lɣaci akk, acu ten-issedhuyen? C'est dduḥ n Uqbayli ass-agi. D lfen, si zik. Mi ara tesleḍ i Sliman Ɛazem ad teṭṭseḍ, ma tesleḍ i Lḥesnawi ad teṭṭseḍ, ma tesleḍ i Lwennas ad teṭṭseḍ, c'est-à-dire, amek ara teṭṭseḍ, c'est-à-dire, je veux dire que, c'est-à-dire ad tettuḍ akk ayen nniḍen, ad k-id-yers yiḍes. Ad tettuḍ, ur tettxemmimeḍ ara. Ad k-zzuznen. Voilà, ad k-zzuznen, voilà. Donc, keččini, quand même, tzemreḍ akka beɛḍ n wussan, ad tcwaziḍ akka une fois par 15 jours, si ar da, ad d-theggiḍ xemsa tuɣac, ad t-id-tɣenniḍ, ad t-teǧǧeḍ akka meḥsub i lɣaci, d ayen yelhan, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Je me demande pourquoi ur tettxemmimem ara akk ar wannect-agi. Yelha-yawen i kunwi. Xaṭer ma tettraǧuḍ l'éditeur ad k-ixdem la publicité, l'éditeur, il faut payer. Il faut payer. Ma tettraǧuḍ ad k-id-xellṣen Leqbayel, ur k-id-ttxelliṣen ara. Yella YouTube ad k-id-ixelleṣ. Semma ileḥḥu YouTube-inek, au moins jmeɛ cwiya s umeṣruf s YouTube. Mačči, c'est-à-dire, nekkini tura, par exemple, YouTube-agi, ma jemɛeɣ-d aṣurdi, mačči deg lǧiba n Leqbayel ara t-id-kkseɣ. Mačči lǧiba n lɣaci akken xeddmen wiyaḍ, ad iruḥ ad ikru la salle, ad ruḥen ɣur-s lɣaci, ad ṣerfen iṣurdiyen, l'essence, a sidi, bac ad d-ijmeɛ iṣurdiyen i lɣaci. Nekk xaṭi. Nekk aql-i tura, par exemple, ass azekka YouTube, ma yelḥa YouTube-inu, ad jemɛeɣ axir di YouTube, ad ččeɣ axir di YouTube, wala ten-id-ččeɣ deg Uqbayli. Tfehmeḍ-iyi à peu près? Tura yelha, tura ayen txedmeḍ yelha. Tura yiwen ma Voilà, justement, nekkini bɣiɣ ad lansiɣ i Leqbayel. Ad lansiɣ un appel i Leqbayel. Ilaq ay atmaten, Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, les chanteurs-agi yemmuten akk, ur sɛin ara imawlan, ilaq ara ad tespartajim YouTube-ines, ur ilaq ara ad tkeččmem ar YouTube-nsen. Xaṭer llan iḥraymiyen ara rebbḥen iṣurdiyen. Sliman Ɛazem yezmer ad yili d aɛrab, yezmer ad yili d mmi-s n leḥram, yezmer ad yili d akadis, d akabiču, il mérite pas ad yejmeɛ iṣurdiyen. Tura, ma yella yennulfa-d belli Sliman Ɛazem d gma-s, mmi-s ɛemmi-s, d la famille-ines i ifetḥen YouTube, jemɛen iṣurdiyen-is, maɛlic. Ma yella d abɛaḍ, ḥacakum, iṭeḥḥanen ara yessen iṣurdiyen. Imagine-toi, deg wasmi yemmut Sliman Ɛazem, llan ugad ifetḥen les pages YouTube, trefhen, trefhen Sliman Ɛazem. Uɣen tikeryas, uɣen-d ahat leslaḥ, kkaten yes-s Iqbayliyen. Sliman Ɛazem, Lḥesnawi kif kif. Xaṭer, nekkini, je lance un appel i la famille n Sliman Ɛazem, ma yella wi d-yeggran deg-sen, neɣ taddart n Sliman Ɛazem, ad ken-id-yeɣran. Ken-ihdu Rebbi, ya la page YouTube n Sliman Ɛazem, win i tt-yeṭṭfen ilaq ad d-isbeggen iman-is anwa. Il a gagné beaucoup d'argent. Ahan axxam-is, uɣen-t wiyaḍ, lukan d tawacult-is i yeṭṭfen YouTube-ines, je suis sûr et certain d nutni ara yaɣen axxam-is. Xaṭer ça gagne de l'argent sur YouTube. Lḥesnawi kif kif. Yella win yettawin di YouTube iṣurdiyen. Ruḥ tkecmet a Lḥesnawi YouTube, ad tafem acḥal les vues, ad tafem acḥal wid yessnen, il y a des ingénieurs en informatique, ad kecmen ar daxel. Acḥal iṣurdiyen yewwi deg wasmi yemmut Sliman Ɛazem Lḥesnawi, acḥal yewwi iṣurdiyen wagi ifetḥen la page YouTube fell-as. Ad twalim, ad txelɛem. Ma c'est un éditeur, d leḥram fell-ak. Ma c'est un producteur, d leḥram fell-ak. Ma d aɛerbub, d leḥram fell-ak. Ma d aqbayli afuḥan, d leḥram fell-ak. Ad tettakrem les mémoires, les trucs comme ça. Alors, nekk ur smussineɣ ara, ur t-id-nniɣ ara. Mi tura mi ḥefḍeɣ d acu d YouTube-agi, aytmaten, eh ben, nekkini, aql-i vivant, yewwi wergaz s yisem-iw, usurpation d'identité, usurpation de ma photo, vol de vidéo inu, yewwi en 2019 17 000 euros. Weɛrur-iw nekkini. Ayɣer? Nekk d aɣyul. Kunwi diɣen takit ay Iqbayliyen, tɣullem-iyi. Ur yi-d-tesseknem ara. Il y a bien des ingénieurs en informatique. Ad yi-d-tessiwlem, ad d-tinim a Dda Ḥmed, fteḥ la page YouTube. Fteḥ la page YouTube, atan ad k-ttakren. Nekk ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ayɣer i teǧǧam armi yečča deg uɛrur-iw wergaz-agi, neɣ tagi, neɣ taɛrabt-agi, neɣ aɛrab-agi, ur ẓriɣ, jusqu'à présent mazal ur ẓriɣ anwa. Armi tura, ḥuddu aḥunnu fell-as yiwet teqcict di l'Angleterre, taqbaylit, d nettat i yi-d-yennan, a Dda Ḥmed, txeddmeḍ bien les vidéos n YouTube, nniɣ-as ma ur sɛiɣ ara YouTube. Aw, ad tekcem tufa, ad k-teqqar 2019, yewwi-ak 17 000 euros. Aw, 17 000 euros. A ddin Ṛebbi, 17 000 euros, zemreɣ ad xedmeɣ l'hôpital di Lqahra. Bla Ṛebbi, 17 000 euros. Bla Ṛebbi, ad s-bnuɣ la maternité di Lqahra. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara. Tefteḥ-iyi imir la chaîne, aql-aɣ tura, mi ruḥeɣ ɣer la police, ad k-inin, ilaq d YouTube, ad k-d-fken isem-is, ad k-d-fken, anda ẓriɣ, tura, avec ma chaîne YouTube-agi, kunwi daɣ ay Iqbayliyen, ɛiwnet Ḥmed Aberkan, ɛiwnet-iyi, partagit la vidéo-inu, partagit YouTube-agi xedmeɣ akka, teẓram-t akk Aberkan Ḥmed officiel, han ad tettwalim d aqamum-iw, ma d win ay yettakren akken ixdem kan Aberkan Ḥmed, wa ixdem-as Aberkan Aqbayli, wa ixdem, ur ẓriɣ ara, kul yiwen d acu ad ttakren, qqaren mazal. Mais ass-agi, on doit récupérer ayen iɛeddan. Xaṭer tidi-agi merrɣen, ay atmaten, i yeččan wigi, ilaq ad tt-xellṣen. Amek ur sɛiɣ ara ddeɛwessu nekkini? Nekk ɛni, ma xedmeɣ acaṭu i tmurt taqbaylit, ad tt-cebbḥeɣ, tamurt taqbaylit ur t-méritiɣ ara. Ah, mačči nekkini, nekk dayen, atan iɛedda uviraj-iw. Mi akarti-nni ad txedmeḍ lḥaǧa imleḥ, yecbeḥ, neɣ lluzin-nni, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, ma txedmeḍ lḥaǧa anda ara s-teččayeḍ les familles. C'est quelque chose de formidable. Donc, Slimane Azem, wagi ixeddmen YouTube-ines, on doit le signaler. Ẓer amek ara xedmem. Signalit la page n Slimane Azem. Xaṭer wagi ara yetreffih deg-wen. Essayez de voir d aqbayli. Netta ad d-irécupérer, win yessnen, ad d-irécupérer akk les chansons n Slimane Azem, ad t-ixdem ɣef yisem-is, au nom de tous les Kabyles, ad teẓrem anwa. Azekka, wamag le patrimoine n Slimane Azem, axxam-agi yesɛa i tmurt, deg wass-n ar ass-a, d YouTube ara t-yebnun. Mačči d nekkni, aḥna nessutur lmir, neɣ nessutur lwali bac ad ɣ-yebnu axxam idremen n Slimane Azem. Lḥesnawi, c'est la même chose. Zerruqa Ɛellawa, c'est la même chose. Wamag ur sserɣayen ara. Zerruqa Ɛellawa, wamag aẓekka-ines ad yeqqim, on va payer sa tombe. Ur t-nettak ara ad yerɣ i le crématorium. Donc, wigi yettakren akk-lli, c'est parce que llant les familles ur ẓrint ara comment ça se passe. Nekk aql-i ad ken-ssakiɣ, ad ssakiɣ tifamilin. Win i s-yettilin i Slimane Azem, il est temps de s'approcher sur YouTube, ad yefteḥ la page YouTube, il va déclarer comme quoi je suis le parent de Slimane Azem, je suis le parent de Lḥesnawi, je suis, ha-t-a les papiers, ha-t-a les témoins, ad iwet par tous les moyens comment récupérer les chansons-ines, axir ad t-ixdem netta i taddart. Ass-agi, ur ẓriɣ, je suis sûr et certain, wagi yesɛan la page YouTube n Slimane Azem, je suis sûr et certain, mu yewwi ara, yewwi imelyaren, d imelyaren i yewwi. Ara wen-qqareɣ yewwi imelyaren, parce que ça paye en dollars, ça paye pas en dinars, ça paye en dollars. Ça paye en dollars. Ça paye en dollars. A Dda Ḥmed. Alors, wigi, bon, Ḥmed Aberkan, aṭas ay yuki. Ad ken-ssakiɣ, neɣ ala, neɣ ad tsusmeɣ? Ur ssusumeɣ ara. Ruḥ a gma, nnuba-k. Semmeḥ-iyi leɛnaya-k, ṭṭfeɣ-ak akk. Tamsalt-agi, les éditions. Akka am Dda Sliman, talwit fell-as. D wid, les ayants droit, i izemren ad d-récupérer les droits-ines. Parce que Sliman, asmi yedder, il a signé, il a cédé ses droits à une maison d'édition. Ur ḥṣiɣ ara anta wukud i ixeddem. Donc, widak umi yestenya, maɛlic, widak, asma, maɛlic, mais lukan ttneḥcamen ṣṣeḥḥi. Axxam-is dagi di Fransa, ah? Mačči tlata neɣ rebɛa medden ad d-iruḥen, ur ẓriɣ ara n wansa ad t-aɣen. D netta, puisque d iṣurdiyen n Slimane Azem, d tidi n Slimane Azem, d netta ara t-yaɣen. Ass-agi, axxam n Slimane Azem di tmurt yeddrem, d netta ara t-ixedmen, netta ara t-irestaurin, kan yettneḥcam, yettsetḥi. Mi wigi ur d-ruḥen ara ad xedmen ayen yelhan, ruḥen-d ad rẓen, ruḥen-d ad ččen, ad ssummen. Am wagi yessummen nekkini s 17 000 euros, ur d-iruḥ ara ad yexdem ayen yelhan. Xaṭer kan yettsetḥi, yettneḥcam. Ur ssineɣ ara. Heddreɣ, heddreɣ i tmurt taqbaylit, je lance des messages, yettawi iṣurdiyen deg uɛrur-iw. Kan yettsetḥi, yettneḥcam. Yiwwas kan meqqar ad yi-d-yessiwel. Ad d-yini a Dda Ḥmed, aql-ak-id, waqila, i umayna txedmeḍ-d un appel, teḥwaǧeḍ iṣurdiyen, ax a gma, 5000 euros. Mais, a Dda Ḥmed, keččini tzemreḍ ad tessignaliḍ wagi, kemm win vidéo. Tu peux le signaler. Ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara, ad k-yehdu Rebbi, armi d tura aql-aɣ, armi d tura i nettissin, armi d tura i nḥeffeḍ. Ala, 63 ans i nkumaṣi nḥeffeḍ. Ur neẓri ara, ugin ad ɣ-d-inin. Llan Leqbayel ttaḍsan. Ad s-tiniḍ a weddi ttakren-iyi les vidéos ad yettaḍsa. Yerna yessen. Ad s-yeqqar ccah a wen-yekker. Acu akini, atan tura tlansiḍ-d l'appel, ar ddehn-ik, ah? Ah, tura nekkini, nekk aql-i, ma d nekkini, mais je lance un appel justement i les chanteurs-nneɣ iqdimen, yemmuten, ur ẓrin ara ce qui se passe. Attention, YouTube, ma tufam des chansons YouTube, tebɛet anwa i t-yettpubliyin, anwa i yettawin iṣurdiyen, axaṭer ttawin iṣurdiyen. YouTube il paye, YouTube yettxelliṣ. Attention, kra n wid yemmuten, les chanteurs yemmuten, Zerruqa Ɛellawa neɣ Ccix Aɛrab Buyezgaren neɣ acu, dɣa je lance un appel i Buyezgaren, ad nadin. Ma tufam les chansons n Ccix Aɛrab Buyezgaren di YouTube, nadit anwa aṭeḥḥan-agi i wen-yettawin iṣurdiyen. Ad yetterfeh deg la mémoire n Ccix Aɛrab Buyezgaren. Puisque je connais Buyezgaren, xwali, donc je leur lance un appel. Akk kra n win chanteur yemmuten, yemmut dernièrement un certain Cebbaḥ, kif kif. Di Cebbaḥ ilaq ad tebɛen la page-nni. Ad tt-tebɛen, ma ttafen des chansons. Xaṭer, à chaque fois, xaṭer, quand tu rentres dans YouTube, ad tafeḍ des publicités, une chanson tesɛa des publicités, c'est que c'est une chanson llan iṣurdiyen deg-s. Kra n win yesɛan YouTube, ad tkecmeḍ ar daxel, tella la publicité d iṣurdiyen. Imagine-toi une chanson tesɛa xemsa, setta les publicités, 1 euro chaque publicité, mi tekfiḍ 5 minutes tesliḍ-as, yesɛa win akken i s-yerran ar YouTube 5 euros. Imagine-toi 1000 personnes i s-yeslan la journée-nni, ad iṣurdiyen a win. Aha, d ay d-qqaren, il y a des ingénieurs informatiques i d-ismeḥsisen. La mezgak. Kkes-iyi-d lekdeb. Kkes-iyi-d lekdeb. Ma d argaz i telliḍ, teɣriḍ axi l'informatique. Ma d argaz i telliḍ, kkes-iyi-d lekdeb. Neɣ mulac, ma d argaz i telliḍ, ruḥ récupérer-d keččini les chansons YouTube n wigi, tesɛiḍ axi, tesɛiḍ deg uqerruy-ik. Ferreq idrimen kečč d imawlan-is. Voilà, ad nkemmel yid-k a gma. Iflis d yiwen ufennan diɣen taki t-id-newwi, nenna-d deg Iflisen. Issen ad iɛum ixqat Yiflis neɣ? Issen ad iɛum i lebḥer. Issen ad iɛum i lebḥer, issen ad iɛum i ddunit. Xaṭi, ɣef lebḥer, parce que d Iflis. Est-ce que yessen ad iɛum neɣ ala? Ddunit d lebḥer daɣen. Bien sûr, Temda Ugemmun i d-kkreɣ a Dda Ḥmed. Donc, txeddmeḍ la pêche diɣ, la plongée sous-marine, akk txeddmeḍ akk ccɣel-agi. Xaṭi, nekkini xeddmeɣ ara, ḥemmleɣ ad ɛummeɣ. C'est-à-dire, ur tettpiciḍ ara, ur tettpiciḍ ara neɣ acu, ur tesɛiḍ ara inat-agi, l'art de pêcher. Ḥemmleɣ kan ad ɛummeɣ, ad ṭṭfeɣ tagiṭart dinna deg Ifri, neɣ dinna i Waɛbada, lweqt-nni nettkampi dinna, à l'époque, les années 80, c'était un plaisir, c'était sauvage. Mhenna Tigrini mi sli-d, yeḥṣa, yecfa f lweqt-nni. C'était vraiment une époque formidable. Voilà, tanemmirt. Tura, Iflis, ẓriɣ belli aṭas n tuɣac i yesɛa. Lukan ad s-demandiɣ yiwet taɣect, ẓriɣ neɛceq akk zik, nḥemmel akk, ar tura nḥemmel, nḥemmel tura tayri, ay acek-itt. Est-ce que Iflis yesɛa taɣect ɣef tayri? Tura ṣṣan wulawen a Dda Ḥmed. La, la, ṣafi yeqqur wul-ik, dayen, yesɛa kaḍna. Xaṭi, xaṭi, meḥsub tuɣac n zik neɣ n tura? Ḍebber aqerruy-ik, tayri, est-ce que tesɛiḍ une chanson ɣef tayri? Ah, llant aṭas. Parce que aṭas n les jeunes, aṭas n les jeunes i iḥemmlen, i iɛecqen. Aɣ-ttwalin, aql-aɣ 650 n medden, a win. Ah ouais, eh ben c'est bien. Ṣafi, nxedem succès tameddit-agi. Ah, nxedem succès, ruḥ kan, ana tettali. tikkelt, acmumeḥ igerrzen, s yisem ay ḍsiɣ, s yisem ay ttruɣ, s yisem ay ẓriɣ ussan yefninen, imeṭṭawen-nni werǧin ad ten-ttuɣ. Lliɣ am yimɣi win ǧǧan waman, yugi ad yennerni, ulac wi t-yeswan. Tusiḍ-d kemmini, tewwiḍ-d igufran, ajeǧǧig yemɣi, yeḥya-d seg ṣṣber. Ussan berriken, telliḍ ɣer tami, acḥal d uguren i tferqeḍ yid-i. Ruɣ-d imeṭṭawen, briɣ-d i leḥmali, d kemm i yi-ifehmen, yenni kemm ur yelli. Ur tufiḍ d acu ay sɛiɣ, ur yelli wacu ay kesbeɣ. Siwa kemmin ay bɣiɣ, mi kem-ẓriɣ zhiɣ ferḥeɣ. Sɛeddaɣ temẓi, ad ttṛaǧuɣ deg-m, ass ayen i d-ufiɣ d tayri-nnem. Attan a Dda Ḥmed, ihi, tagi, s umata kan. Awa, d as-degdeg-awen, d ak-qqaren Si Muḥ. Dayen, d Si Muḥ dagi. Ad nernu yiwet, ihi. Ad nernu yiwet, ihi. Rnu-yaɣ-d, ihi. Tani, lxaṭer-i, ruḥ. Tifirellas, tinna yebɣi, tifirellas, tinna yebɣi. Lxyal-im la yeṭṭafar anida yeddiɣ, mkul mi ara medleɣ ccfar d kemm ay ẓriɣ. Seg wasmi tzegreḍ lebḥer, ḥezneɣ ur ḍsiɣ, fell-am igers lxaṭer di lmuja n ddin. Tifirellas, tin la ttarguɣ, tifirellas, tinna inu. Lexyal-im la yeṭṭafar, ur ixeṭṭu, mkul mi ara medleɣ ccfar, ar ɣur-m ad d-yerzu. Seg wasmi tzegreḍ lebḥer, iḍes ur d-ittrusu, fell-am ul-iw d aḥebber, kul ass la itezzu. Ẓẓayet wussan, amzun d iseggasen. Ɣezzifit wuḍan d imraren, weḥceɣ s lɣiba. Anwa ara yi-iwansen? Ffudeɣ ṣṣifa, wa yi-ṣebren, rriɣ ar wul-i yeqber yenneɛma. Seg imeṭṭawen iẓri-w yekkaw. ifiren. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunu fell-ak. Ak qqaren akk d asdegdeg, sincèrement, chapeau bas, d asdegdeg, d asdegdeg, d asdegdeg. Vraiment, aṭas i iferḥen mliḥ s taɣect-agi. Aḥuddu aḥunu fell-ak, aḥeqq Rebbi, ay d-ila, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Dda Ḥemza. Attan tella YouTube, win i yebɣan ad s-isel, attan di YouTube. Voilà. Tanemmirt-ik. Donc, win yebɣan ad isel Iflis, Iflis d atan YouTube. Newweḍ-d kan ar taggara. Iflis, bɣiɣ kan ad s-iniɣ d acu i iḥemmel di lmakla. Acu tettetteḍ? Seksu d tɣeddiwt. Taɣeddiwt. Seksu d tɣeddiwt, a Dda Ḥmed. D aya akk i yerḥan, ḥaca seksu, aha, berka, kečč ad tekkaḍ les crevettes ɣef yiman-ik, aha, berka. Taɣeddiwt ǧǧiɣ-ak kullec. Seksu d tɣeddiwt, seksu d tɣeddiwt s lubyan bu leɛyun, ah. Ah, lubyan bu tiṭ. Bu leɛyun-agi, bu tiṭ. Parce que tranquille. Bu tiṭ. Nekni qqar-as lubyan n Leqbayel. Nekni qqar-as awal-ik akk n taggara. Wali ma yella wacu, yeɛni, tebɣiḍ ad d-thedreḍ, axaṭer un chanteur quand même d yiwen yettḥussun daɣen takit ɣef tmurt taqbaylit. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, keččini, tu es un Algérien neɣ tu es un Kabyle? D acu-k? Nekkini, amek ara k-d-iniɣ tura? Lekwaɣeḍ-iw rsen Algérien. Meɛna nekkini ttḥussuɣ iman-iw d aqbayli. Tanemmirt-ik. Lukan azekka, par exemple, azekka, par exemple, azekka, par exemple, ad k-inin, voilà, taqbaylit, atan dayen, tamurt taqbaylit ad tɛic weḥd-s, l'Algérie ad tɛic weḥd-s. Est-ce que ad tferḥeḍ neɣ ad tḥezneḍ? Acu akka uxeṣṣar-agi, Dda Ḥmed? Taqbaylit nettargu-tt, ad ixẓur Rebbi bnadem. Mačči d cciṭan. Non, axaṭer llan les chanteurs, llan la plupart des chanteurs, Takfarinas ad k-iqqar je suis algérien. Je suis pas, k-iqqar je suis kabyle, mais ilaq ara nefreq, ad teqqim kan akkenni. Tu vois, même i yella, meḥsub. Tura, Dda Ḥmed, kul yiwen amek. Tura, acu ad k-iniɣ? Nekkini taqbaylit, ufiɣ-d belli taqbaylit ilaq ad tili iman-is s yiman-is, ma ulac ad tenger. Aql-aɣ ɣef yiri lkafi nella. Ma nkemmel-itt akkagi, ma nkemmel-itt akkagi, ur ẓriɣ anda naweḍ. Donc, d yiwen i yumnen belli la Kabylie, la Kabylie, tamurt taqbaylit, ilaq ad tesɛu, ad tkumandi iman-is s yiman-is. Donc, mazal tettkumandi-yaɣ tmurt nniḍen, ur nezmir ara ad naf iman-nneɣ. Acu ad d-yini Iflis ɣef wigi akk ttawin ar leḥbus, am Lunis Ḥemzi, akk am ugad-agi iɛeddan ass-agi di ccṛeɛ, atan ffɣen akk acquittés. Arrac-agi akk yettkonvokin la police, yeɛni d acu conseil ara sen-yefk, acu ara sen-yefk Iflis i warrac-agi akk yettawin ar leḥbus, i warrac-agi yettkonvokin? Baɛd d-iniɣ, aql-i, amek ad d-iniɣ, ma d lbaɣi ur ttilin ara dinna, ad d-iniɣ je les soutiens, c'est mes frères, ssarameɣ-asen ad ffɣen d'abord di sinna, xaṭer ulac acu xedmen, ulac acu ukiren, ur nɣin, ur ukiren. D'ailleurs, ma tessurfeḍ ad d-awiɣ yiwen usefru d amecṭuḥ. Ruḥ a gma, atan aql-ak-id d tadwilt-ik. Inek, ass-agi, à toi. Tanemmirt. Imi d-tesmektaḍ justement Lunis Ḥemzi, neɣ wiyaḍ, Ǧamal Azaɛim, neɣ wid akk yellan di lḥebs, Iqbayliyen neɣ yellan di lḥebs. Wid akk yellan, akk wid yettnaḍalen, akk wid yettnaḍalen ɣef umezruy neɣ ɣef teqbaylit. Akk wid yettnaḍaḥen ɣef teqbaylit, ama ɣef les idées-nsen, ama ɣef izerfan n umdan, ad d-iniɣ, ad d-awiɣ ciṭuḥ-agi usefru, ad yili i nutni. Nniɣ-as, atni iǧadarmiyen, wwin-d abrid n wadda. Bdan ala steqsayen ɣef leflan anda yella. Rsen-d 10 yid-sen, ad s-tiniḍ tekker lgirra, ziɣ fell-i i ttqelliben, nekk ɣileɣ ur xdimeɣ kra. Uh, a winnat, ma d kečč i d asen-issawlen. Uh, a winnat, rnu-d ddu-d akid-sen. Tzemrem ad iyi-tḥebsem, tzemrem ad tcuddem iḍarren-iw, tzemrem ad iyi-tenɣem, ad tessufɣem ṛṛuḥ-iw. Uh, a winnat, lameɛna ur tezmirem ara. Uh, a winnat, deg wallaɣ ad temḥum tikta. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Iflis d Iflis, ah? Iflis d Iflis. Si zik yettḥuddu taqbaylit. Ilaq ad ẓren akk medden belli Iflisen, ilaq ad ẓren akk medden, Iflisen mačči d les pirates, ay atmaten. Iflisen n lebḥer mačči d les pirates. Ça n'a rien à voir. Iflisen n lebḥer, nutni i iqerɛen les pirates ur d-keččmen ara ar tmurt taqbaylit. Iflisen n lebḥer, nutni i iqerɛen les Byzantins. Iflisen n lebḥer, nutni i iqerɛen les Carthaginois. Iflisen n lebḥer, nutni i iqerɛen les Romains ur d-keččmen ara ar daxel n tmurt taqbaylit. Iflisen n lebḥer, aṭas, nutni i iqerɛen même les Turcs. Ruḥen ɛeddan-d s winna s Port Saïd. Les Turcs ur d-ɛeddan ara s Yiflisen. Iflisen n lebḥer, teẓriḍ kečč ay Iflis, nutni i iqerɛen les Germains, Ijermaniyen. Iflisen n lebḥer, aṭas i xedmen i tmurt taqbaylit. C'est un barrage akk kra n win i d-yusan, ur s-neǧǧa ara ad yekcem, xas yeqqim dinna ɣur-neɣ, di la côte, mais jamais neǧǧa-t ad yekcem ar daxel n tmurt taqbaylit. Ḥaca Iṭerkiyen, akken qqaren. Iṭerkiyen usan-d ansi nniḍen, ur d-usin ara s Yiflisen, usan-d si Alger, qqimen dinna, d'ailleurs, le Dey din i yeqqim. Ur d-kcimen ara Yiflisen, ah? Ẓra, Iṭerkiyen ḥebsen. Ur d-kcimen ara, jamais, jamais kecmen. Iṭerkiyen d Iflisen, les cousins neɣ Iflisen Mellil i ten-iḥebsen, lǧiha-agi n Tedmayt, akkin. Voilà, voilà, ur d-kcimen ara. Iṭerkiyen kecmen s Alger, Staline, d'ailleurs, le Dey, ẓram amek ḥusan Dey. Staline dinna, après sina, kecmen-d, zeɛma, voilà, ẓram akk les affaires, amek ttaɣen tilawin-nneɣ, parce que nekkni zik tameṭṭut akked uqcic kif kif, nettak-as lḥeqq-is n wakal am uqcic. Donc, ttaɣen tilawin-nneɣ ɣef annect-agi, ɣef wakal, bac akken ad Staline. S wannect-agi ad d-kecmen ciṭuḥ. S zzwaǧ-nni n tlawin-nneɣ ad d-kecmen. Mbeɛd uɣalen faqen Iqbayliyen, nnan-as ihi, tameṭṭut ur tettawi ara akal. Asmi slan, widak inejmaɛen, yella yiwen n lǧemɛa n Sariǧ, yella yiwen n lǧiha n Yiflisen dɣa, lǧemɛa n Sariǧ inejmaɛen. Din i lǧemɛa n Sariǧ inejmaɛen. Inejmaɛen. Donc, aṭas umbeɛd ma tecfam, ad k-inin Ḥend Bumeẓẓuɣ, ad k-inin Muḥend Ubelqasem Buḍadect, ad k-inin win umi kksen tifednan, win umi kksen iles-is, nsawal-asen akka d aqejmir n tqejjimt, parce que ur ssinen ara l'histoire. Mi nutni i ijemɛen justement, xelqen-d annect-agi belli, bac akken les Turcs ur ttawin ara akal di tmurt-nneɣ. Alors, ẓer ay atmaten, l'histoire n tmurt taqbaylit, acḥal i iɛeddan fell-aneɣ, tura tixret-aɣ i Iɛerbuben-agi, Iɛerbuben-agi yettesnibcen ileɣman ad ken-ttkellixen s n'importe quoi, s tektabt, ruḥet ɣret-tt, teɣram akk tura, ruḥet ɣret-tt daxel ad tafem ḥaca sekkak, ḥaca sekkak i ken-iqqar ugawa. Ḥaca sekkak i yellan daxel. Ḍeggret-tt akkin tektabt-nni, tesɛam laṣel, vous êtes des Kabyles, kunwi d Leqbayel, vous êtes des Berbères, des Africains, des Amazighs. Vous n'avez rien à voir avec l'arabité, vous n'avez rien à voir avec l'islam, vous n'avez rien à voir. Tesɛam amezruy, tesɛam akal, tesɛam yemma-twen, tesɛam ccbaḥa, tesɛam idammen, tesɛam lsas, tesɛam kullec. Kunwi d ajgu alemmas, ay Iqbayliyen. Tmurt, Tefriqt Ugafa. D kunwi d ajgu alemmas, ḥaca Iqbayliyen-agi mazal ṭṭfen ciṭuḥ tanaṣlit Tmazɣa, tanaṣlit tbarbarit-agi, tanaṣlit tmurt tafriqit. Mazal tura, mi s-tenniḍ i yiwen Algérien, pour lui tu es arabe. Aql-aɣ ara nettkafaḥ, ara nettnaɣ. Ara nettnaɣ seg d aberkan, d aberkan, africain, camerounais, ur yeẓri ara belli Algériens, ils sont des Africains. Armi s-sfehmeɣ, k-iqqar merci pour la leçon. C'est bien dommage. Ruḥ a gma, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ. Ak-iniɣ tanemmirt aṭas imi d-tɛerḍeḍ ar tedwilt-agi-inek. C'est vraiment un plaisir. Tanemmirt i wayen akk i txeddmeḍ i wakken ad d-tesbineḍ taqbaylit, i wakken surtout, xaṭer llan kra ilmeẓyen ilaq ad akin ɣef teqbaylit, ad akin ɣef teqbaylit, meḥsub ad ḥṣun belli tella teqbaylit, taqbaylit attan en danger. Donc, ma llan sridat akkagi, aṭuqten sridat ɣef usentel-agi, ɣef ccɣel-agi, d ayen ilhan i teqbaylit, donc ilmeẓyen ad d-akin. Tanemmirt akk wid i ɣ-d-itebɛen tameddit-agi. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad di la page-inu pour bientôt. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, surtout ɣef waṭṭan-agi. Ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit. Voilà. Tzemreḍ, ma tebɣiḍ ad tt-tfakeḍ akka s wabɛaḍ tuɣac, y a pas de souci. Ma tebɣiḍ ad tecnuḍ akka yiwet, xas nnefs kan. Xas nnefs kan, axaṭer aql-aɣ ndipasi ciṭuḥ, axaṭer ndipasi ciṭuḥ ssaɛa-nni i ɣ-ilaqen. Ok. Ad d-cnuɣ sin les couplets deg yiwet la chanson, qqareɣ-as taqbaylit. Ruḥ, très bien. A tamurt-iw ɛzizen, mi kem-ẓriɣ yejreḥ wul-iw. Bezzaf i yi-d-yesneṭqen deg wayen ttwalint wallen-iw. Ala win ara kem-iwten, ala wa icemmten udem-im. Icengan mur d amecwaḥen, fkan afus warraw-im. Ay la la lu, ay la la la, ay la la la, d acu ɣ-yuɣen. Ay la la lu, ay la la la, d taqbaylit i ɣ-iɛerqen. D asdegdeg. Taluft tewɛer ay atma, aql-aɣ-id deg yir tallit. Netta, ayen i d-yusan nqubel-it. Ayen i d-yusan nqubel-it. Negra-s i Rebbi nɛuzz-it. Ma deg wayla-nneɣ nestehza, nerra-t di ṭṭerf nḥeqer-it. Ay la la lu, ay la la la, ay la la la, d acu ɣ-yuɣen. Ay la la lu, ay la la la, d taqbaylit i ɣ-iɛerqen. Acu akka t-yuɣen, acu akka t-yuɣen? Yekrehen iman-is. D asdegdeg. Iqedder ucaqur, yenna Sliman deg wawal-is. Wway gar-aneɣ ay nemḍur, deg makka yeɛreq yixef-is, win yenɣan gma-s s ẓẓur, xas ad ihegga aɛrur-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, aḥuddu aɛunu fell-ak. Très belle chanson, ḥeqq Rebbi, chapeau. Aql-aɣ 700 medden quand même, tlata les salles tfat i tmurt i teččureḍ ass-agi. Aḥuddu aḥunu fell-ak, ad d-iniɣ la vérité. Chapeau, ad d-fkeɣ nekkini, ad d-iniɣ bon courage. Tanemmirt-ik, wali awal-ik n taggara, wali d acu ara sen-tiniḍ akk i wigi d-yettferriǧen, ad k-id-tcekkiren akk, ad k-id-tcekkiren akk. Même il y a des chanteurs aussi, qqaren film passion en live, il y a des chanteurs aussi qui sont là, des chanteurs amateurs, ur ttagadet ara, aql-i da. Nekkini mačči d Berbère Télévision, xir n Berbère Télévision, nekk mačči d la chaîne 2, xir n la chaîne 2, nekk mačči d TF1, xir n TF1, nekk mačči TV4, xir n TV4. Donc, merḥba yes-wen, ay ifennanen, kra n win yebɣan ad iɛeddi ɣur-i, c'est gratuit, y a pas de souci, ay atmaten, merḥba yes. Tanemmirt i wid i ɣ-d-itebɛen akk tameddit-agi, tanemmirt i kečč a Dda Ḥmed ɣef usawaḍ. Ǧǧiɣ-awen talwit, ttḥadaret iman-nwen. Ar tufat. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunu fell-ak ay Iflis. Voilà, donc, lawan akk kunwi ɣ-d-itebɛen, awal-iw ar da, donc, win yebɣan ad iɛeddi ɣer ɣur-i, y a pas de souci, ad yi-d-isiwel si Messenger, d afennan, ttṛaǧuɣ Rabeḥ Ɛifan, justement, nemsefham, ttṛaǧuɣ Ɛli Meẓyan, Muḥend Ṭahir aussi, wigi akk ad d-ɛeddin ussan-agi ar ɣur-neɣ, ad nexdem akka tidwilin, ad nqeṣṣret akkagi, ad nqeṣṣret à partir de 20 heures, ad d-nawi cwiya akka lweqt yelhan, lweqt igerrzen. Kunwi akk yellan di tmurt taqbaylit, neɣ dagi la diaspora, i iḥemmlen ifennanen, aql-aɣ akk d ifennanen, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Mwah.